Azul. Azul, akka tettwalim, aql-i seddaw yiwet tqendart i d-yezgan i Sidi Neɛman. Sidi Neɛman, rrif n Tizi Uzzu, deg ubrid yettawin Makuda Buxalfa, neɣ Tigzirt Makuda Buxalfa. Buxalfa, Draɛ Ben Xedda, Tizi Uzzu, voilà. Donc, lḥiɣ-d ass-agi, lḥiɣ tikli-nni tameqqrant. Ass-agi, ma nniɣ-awen lḥiɣ, lḥiɣ. Lḥiɣ-d di la gare-nni d-izgan rrif le pont de Bougie. Syenna i d-ruḥeɣ f uḍar, armi d lmutel-nni i d-izgan dagi, i d-izgan deg ubrid n Makuda. Tessnemt akk lmutel-nni, f uḍar armi d dinna. Syenna yewwi-yi-d yiwen ilemẓi, ad s-iniɣ tanemmirt-ik, ixeddem dagini fellaḥ di tama n Mirabeau, Draɛ Ben Xedda. Yewwi-yi-d yid-s armi d sennig le pont akka d asawen, mbeɛd ṣubbeɣ-d amkan. Ttṛajuɣ ma d-iɛeddi wabɛaḍ, ad d-ifk Rebbi abɛaḍ ara ikemmlen ar dihin, ar la gare n Buxalfa, mbeɛd la gare n Buxalfa, ad kemmleɣ ɣer temdint n Tizi Uzzu. Ayakin i xedmeɣ-t-id, bien sûr, ḥemmleɣ ad lḥuɣ, ḥemmleɣ ṣṣbeḥ ad lḥuɣ, ḥemmleɣ kul lweqt ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ, xaṭer d lɛali-t i ṣṣeḥḥa. Ur zmireɣ ara ad xedmeɣ le sport, ur zmireɣ ara ad azzleɣ. Meɛna tikli d lɛali-tt. D lɛali-tt i bnadem, ad lḥun idammen-is. Voilà, diɣen, imi ara telḥuḍ weḥd-k, akka deg iberdan, xas dagi yeqwa ṣṣut aṭas, dagi yeqwa ṣṣut, meɛna llan imekwan anda c'est tranquille. Wala ad d-ɛeddaɣ kra imekwan dihina, deg ubrid akini, le pont de Bougie, armi d lmutel akini. Wellah ar ḥusseɣ am wakken d tafsut. D tafsut, yeɛni, c'était très bien. Ça s'est bien passé. Ur neɛtabeɣ ara aṭas, lḥiɣ, wulfeɣ tura tikli. Donc tura aql-i seddaw tqendart, ad wen-d-ssekneɣ anda lliɣ, ha-tt-a tqendart. Seddaw tqendart. Abrid-agi yettawi-d i Makuda, Tigzirt, voilà, umbeɛd yettawi ar Tizi Uzzu. Voilà, yettawi ɣer Tizi Uzzu. Ayen i d-yerran lwelha-inu, bien sûr. Ayen i d-yerran lwelha-inu, c'est que tamurt tenḍer, tenḍer s lewsex i kul lemkan. Muqlet tura dagini ad twalim lewsex. Kul mkan yeqwa, yeqwa lewsex. Ya Laṭif. Donc, tamurt temsex, malheureusement. Wi waɛan ad iḍegger, ad iḍegger lewsex, ad yuqem, c'est malheureux. Lmuhim, wwiɣ-awen-id un reportage, umbeɛd ad awen-t-id-sɛeddiɣ, ad t-id-twalim. Ḍemɛeɣ ad awen-yeɛǧeb. Wwiɣ-d akka, nniɣ-awen, le pont de Bougie, armi d lmutel-nni dihina. Donc, ad awen-id-sɛeddiɣ reportage-nni. Tettwalim lḥala n tmurt, c'est malheureux. Mais akka, d tagi d tamurt-nneɣ. Ilaq yiwen wass ad nfiq, ad nfiq bac ad tt-nessizdeg, kul yiwen ad yissin anda ara iḍegger lewsex-ines, ama di tudrin, ama i temdinin, ama i leḥwari, ama d leɣwabi, d wayen nniḍen. Ilaq anda yella kra ad yesɛu amkan n lewsex. Lewsex-nni diɣen ilaq ad t-recyclin. Ur ttaǧǧan ara akkenni. Tura walaɣ iḍelli imi rziɣ ɣer lbaraj n Taksebt. Ṭṭfeɣ ɣer lbaraj Taksebt, ufiɣ-d tiqerɛunin n lbira, jemɛen-tent-id, xedmen des opérations akka n volontariat. Imi tent-id-jemɛen, sduklen-tent-id rrif n l'entrée n lbaraj-nni, ar d asawen. Acḥal ayagi tura i llant dinna? Normalement, ad sent-id-afen lḥal anda ara tent-rren. Ur ilaq ara ad qqiment akken. Ilaq diɣen ad ḥebsen wid ittessen dinna, ilaq ad ḥebsen. La même chose deg iberdan, ad d-tafeḍ kan akken c'est des bouteilles, des bouteilles, même times-nni iɛeddan. Times-nni iɛeddan tbeggen-d lḥala i ɣur tewweḍ tmurt n wid ittessen ccrab d lbira ya laṭif. C'est malheureux, mais d taki d lweḍɛiyya. Voilà, ur ttkettireɣ ara fell-awen, ur wen-id-heddreɣ ara dakini, yeqwa zzdiḥ. Donc, balak ad d-nuɣal mbeɛd, ad wen-id-awiɣ la revue de presse, d acu i heddren ass-akini. Tura dakini, je ne suis pas dans de bonnes conditions bac ad awen-id-xedmeɣ une revue de presse. Surfet-iyi. Donc, c'est pour vous dire, barka, faire un reportage sur l'environnement, wwiɣ-d ttṣawer pour faire un reportage sur l'environnement. Donc, voilà. Mbeɛd ad t-id-twalim, mbeɛd, bien sûr, ad nawi les activités-nneɣ. Voilà, ken-ǧǧeɣ ttṣawer deg ubrid-akini. Voilà, ad nesseddaw le pont. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Voilà. Twalam d acu d vibreur. Voilà. Ar d asawen-ina d Rǧawna, d Rǧawna, d taddart n Rǧawna. Voilà. Ma d wakini d abrid, d abrid n Tizi Uzzu, waqila ad ruḥeɣ f uḍar akk. Waqila ad ruḥeɣ f uḍar. Acu twalam? Ad teddum yid-i, ad nruḥ ɣef uḍar? Ulac i d-iḥebsen, ur ttɛeddayen ara ifurgun waqila. Wala akka afurgun iɛedda-d, donc je suis obligé de marcher. Continuer, marcher, marcher, marcher. D lɛali. Ddumt-d yid-i. Ad nwali, ma ulac ad aliɣ ɣer Buxalfa, Buxalfa, ad kemmleɣ d asawen. Voilà. D lɛali s la marche. Ḥemmleɣ ad lḥuɣ. Ad ruḥeɣ, yella umkan dihin, balak ad d-yeddi ḥedd le fourgon, ad dduɣ deg-s. Donc, d acu ara wen-iniɣ akkagi, ma d ayen yeɛnan addal, le football. Le football, akken teẓram, voilà. Hop, hop, hop. Qrib yexdem un accident dinna, ha? Oh là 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 là. Ttḥiren bezzaf. Ttḥiren bezzaf. Ay, kan. Atan inisi, ha? Inisi deg-s imensi. Voilà. Rǧawna attan d asawen. Voilà. Ad rjuɣ daki balak. Tanemmirt.